Мушьни Миқаиа арҿиара инапы алакит дышқәыԥшӡаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 16 шықәса анихыҵуаз. Апоезиа акыр аџьабаа азибахьеит, инапы иҵиххьоу ирҿиамҭақәа маҷым, иахьа уажәраанӡа атәамҩахә ҟамҵакәа аусура даҿуп. Сынтәа акьыԥхь абеит «Ашацәа ртәарҭа» захьӡу ироман. Апоет 85 шықәса ихыҵра идырныҳәаларц иҭааит аус ицызухьоу, ирҿиара бзианы издыруа иҩызцәа. Атәыла ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара инапаҿы иҭо аҳәынҭқарра ахада иаԥшьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит аԥсуа литература аҿиараҿы апоет илагала шмаҷым атәы. Аԥсуа литература аизырҳараҿы, ҳмилаҭтә сахьажәа аӡыргараҿ илшамҭа дуқәа рзы Миқаиа Мушьни Ирод-иԥа ианашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уара уанӡа сымҩеиӡацт, абааԥсы. Иудысныҳәалоит. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа иҩышьа аформа акгьы иалаҩашьом, инапы злаку зегьы иқәҿиоит ҳәа азгәеиҭеит академик Шьоҭа Салаҟаиа. Аӡәыр ихатәы бызшәа, ихатәы хәыцшьа, ихатәы лексика, ихатәы ҳәа иуҳәозар, раԥхьаӡа инаргыланы унацәа зқәыкәша уара уоуп. Избанзар, убыс ицқьоуп, убыс даҽаӡәы иузидымкыло, даҽаӡәы имҩашьо бызшәала иҩуп упоезиагь, упрозагьы. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахьӡала аиубилиар дидныҳәалеит уи ахантәаҩы Мушьни Лашәриа. Уџьабаа уи ӷба иазырҵысуам, убас иҟоуп аханатә. Ианакәзаалакгьы ужәлар урылагылан, имариамыз амҩа уанысит. Иуҩуаз упоезиа, уажәеинраала ҟаимаҭқәа, уи амц пафос ала еиҿкаамызт, ус еиԥш иҟоз абзырӡы рыдгалаӡамызт, агәы-аԥсы, ууаажәлар ргәы-рыԥсы иагәылҳәааны иуҩуан. Ишәыҩыз, ишәҭынхаз шәажәа, уи ԥсышьа амаӡам, ԥсышьа ақәӡам аԥсуа иԥсы ҭанаҵы. Иахьатәи амш шәыдсныҳәалоит гәык-ԥсыкала, академиа ахьӡала ара академикцәа гылоуп. Зегьы-зегьы даара гәахәала иҳадаҳкылеит иахьатәи шәара ҳамҭа, Аԥсны Ахада ишәанишьаз аҳамҭа ду. Апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа ианашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭа азы ҭабуп ахиҳәааит. Сџьабаа ахә ҳаракны иршьеит, сырҿиаратә мҩаҿы уиаҟара сылымшазаргьы ҳәа азгәеиҭеит апоет. Сгәы зырҭынчуа, сызнысыз амҩа, 85 шықәса сызнысыз амҩа, сымшәаӡакәан, сгәы каршәны, сыԥсы каршәны, саахьаҳәын саныԥшылоит. Адаӷьқәеи амаҭқәеи ныжьланы смааӡеит. Егьа гәаҟра, егьа мыҟәмабара сақәшәазаргьы, амҳаџьара схы-сыԥсы иадсымкылеит. Аӡәгьы дсымҭиит, аӡәгьы даасымхәеит. Уи еиҳау ҳамҭа сара сзыҳәан иҟаӡам, ус дыҟан саб. Исзыжәуз азыҳәан ԥсышәа хәыҷык еиқәысҳәалоит, егьиуеит, аха ажәа сзыԥшаауам. 70 шықәса инареиҳаны арҿиара знапы алаку Мушьни Ирод-иԥа иахьагьы тәамҩахә имам, игәҭакқәагьы рацәоуп. Саҿуп ажәеинраалақәа рыҩра, апоемақәа рыҩра, алегендақәа рыҩра. Нас, егьи исымҳәац уиоуп, сара ирацәаны еизызгахьеит 700 страница раҟара ажәлар рҿаԥыцҳәамҭақәа. Ауаҩы изы еиҳау аҳамҭа арбан, иузааигәоу ауаа анувагыло? Аԥсҭазаара акырынтә скыднаҟьахьеит, уи саӡрыжәит. Снапы иҵасхуа зегьы сара иснырны ауп ишыҟасҵо, иҳәоит аиубилиар. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.